Tơngah mà tơngah phả. Mi căn nà non mi, tăn nhu à? Hả? Mi căn non chăng? Thà nà mà là inh à, che à, dạo ăn băm này ông mà, dạo ăn băm ông mà. Dạo ốc pắc tu mày, tô sương khảu mư cong bay. Cô thà nà mà là inh đảy này. Ti thà nà tỏm mưng nà mà. Dạo ăn băm mưng nà mà khói inh. Dạo mà khói bay. Cô dân này. Che dạo ăn băm mưng bay khói, khói bay. Ốc pắc tu bay. Này, cắm tô sương, cắm. Này. Đấy, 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 khăn này. Váy ốc bay bên này. Đéc lông tỉ mà đảy đấy, đéc tỉ bay đảy này, đéc mà đảy này. Thế lông này. Thế tỉ mà đảy này. Đéo, cô à, dáng khói, khói pắc tu, dáng khói à. Mi sing au ang ăn này, mi sing au ang từ từ pay ê, từ từ ê. Ốc khói, ốc khói cống vay đảy này, ốc cống vay, ốc khá lộ luôn vay. Đảy thời gian này đuổi pả nè. Mi lĕ căn dỏ mi, dỏ tô kê này, tô kê tô đăm, tô kê. Set căn nhở. Mấy đứa xảo nữa. Cái là nó tô chế, tô chả. Xíu lăng da chế, mì lăng da quay. Cái là cái cần hiếu rồi, nó mới hiếu lắm rồi. Phải ăn lại cần. Người ta kệ người ta, mình kệ mình.